Horas ma di hita saluhutna. Horas. Di hita pomparan ni ompunta Raja Silahi Sabungan siualu turpuk na marhojat tu Silalahi Nabolak. Mulai sian Loho Raja sahat tu Tambun Raja. Di tingki on, materinta i ma aha do arti ni na niambangan. Handia do haroro ni on manang etimologina. Jala sering do tabege molo tingki adat suhut niambangan. Saonari di bagas borngin on las rohanta diparade Tuhan inganan dohot tingki di hita na laho marsiajar, i ma arti na niambangan. On pe pinasahat ma tu amanta instruktur manang guru besar nami, Sintua Insinyur R. Sialoho, Marboru Siagian, Ompu Deven. Dohot. Na paduahon, Ama J. Naiborhu, boru ni raja i. Sinabariba. Au Sinabariba, J. Nabariba, boru ni raja i, boru Siagian, Ompu Rumora. On pe partingkian on hupasahat ma tu hamuna na dua. Mauliate ma. Ise ma hita, muda. Ya. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahi Sabungan siualu turpuk na marhojat tu Silalahi Nabolak. Horas. Hombar tu materi na dipasahat ni amanta prologer nangkin i ma na niambangan. Jotjot do tabege hata na niambangan. Adong na mandokkon suhut na niambangan. Adong na mandokkon apala nasida do na niambangan. Adong na didokkon hulahula na niambangan. Ndang i do? Andorang so masuk hita tu hata ni na niambangan secara etimologi, denggan ma jolo taparsiajari. Tabahas ate secara etimologi. Molo secara etimologi nidokkon asal usul kata. Molo bahasa Indonesia, ambang. Ya, ada persamaan bunyi atau homofon, bunyi sama tapi pengertian berbeda. I do goarna homofon, ate, molo secara ilmu sintaksis dalam bahasa Indonesia. Didokkon ma ambang ngapung, mengapung. Pengertian lain daripada ambang adalah didatangi. Contoh, kayu itu mengambang di sungai. Gitu kan? Sungai. I ma molo kata-kata ambang. Na sada do, na pengertian na asing. Kapolsek mengambangi tempat kejadian perkara. Kan i do? Kapolsek. Ya, mengambangi TKP. Artinya mendatangi tempat kejadian perkara. Jadi dia tergantung kepada pemakaiannya atau kata-kata itu dipakai di kalimat mana sehingga dia mengandung arti. Ndang i do? I do goarna homofon, bunyi sama tapi pengertian berbeda. Nah, laho ma hita tu bahasa Batak. Molo ambang bahasa Batak, berarti na diparsangapi. Yang dihormati, na diparsangapi hami. I do kan? Nah, molo adong pengertian na asing, ndang i do, na niambangan. Berarti seseorang yang dihormati dengan memberikan wujud benda agar yang dihormati itu merasa senang. I do kan? Asa sonang roha ni i ma na nihormatan i. Contoh, hulahula na niambangan, artina ada sesuatu yang kita berikan berupa wujud benda na laho pasangaphon hulahula i asa las rohana. I do kan? Contoh, marhitehite tunutunu ni sipanganon. Nah, i do na niambangan. Artina yang dihormati dengan memberikan wujud benda. Jadi ndang holan hata. Molo hulahula na niambangan artina iambangi, songon nangkin i dipasahat hamu tunutunu sipanganon. Ai itu na mangambangi ma goarni, na menghormati ma goarni. Berupa ada media na naeng pasahatonta, manang ada berupa benda, ate. Nah, i do arti ni na niambangan. Nah, sian on ma haroroan ni on. Berkembang ma on. Molo ulaon tardidi, adong ma na mandokkon, ise do na niambangan dison? Posoposo i do ate? I do kan? Nah, gabe berkembang ma i non. Ise objekna? Alani aha sai marpungu hita dison? I do tong, alani na tardidi dakdanak i. Songon i nang malua. I do, ise do na niambangan? Na malua i kan? Na malua sian pangkangkungan i kan? Nah, i do. Jadi artina ise na nipestahon, ise objekna. I do, marhitehite i, alani na malua do, ala na tardidi do dakdanak on, gabe ro angka tutur dalihan na tolu kan? Taruli nasida di angka na uli na denggan. Songon i do nang dison. Alani niambangan do hulahulanta on, dipasahat tunutunu sipanganon di sada-sada ulaon pesta unjuk manang habot ni roha. Kan parjolo do jambar ni hulahula. Laos mangihut ma dapotan ma sude angka hulahula na asing. I ma sidokkon poltak bulan tula, si raja manggule. Hulahula do na niambangan, sude hulahula dohot tulang na asing, dohot mahulae. I do hata i. Sian i do asal muasal ni hata on. Lam leleng, lam leleng berkembang ma. Sala i da, poltak bulan tula, si raja manggule. Hulahula na niambangan dapotan jambar sude horong ni hulahula dohot tulang dohot mahulae. Ate. Mahulae ate. Ya. Ndang marga Mahulae da, mahulae. Mahulae. Nainggolan mahulae, ndang i mahulae memang i do taruli, tarilas. Nah, da, i ma bahasa Batakna. Sala i, poltak bulan tula si raja manggule, hulahula na niambangan dapotan parjambaran, sude angka hulahula dohot horong ni hulahula dohot tulang mahulae. I do kan mahulae. Na dapot, dapotan, kebahagiaan. Nah, mauliate ma di hamu amang. Alai adong nuaeng marhitehitehon literasi naung tajaha jala nunga dimangmangkon on di angka ulaon-ulaon las ni roha, tarlobi di pesta unjuk ate. Adong istilah ulaon alap jual dohot taruhon jual. Molo alap jual berarti hulahula parboru, parboru bolahan, ya, amak. Molo taruhon jual berarti paranak, bolahan amak, ya. Berarti dison paranak ma suhut na niambangan. Nah. Iya, molo ison tarhonjuang berarti parboru ma suhut na niambangan. Kan i do kan? Suhut na niambangan. Nah. Tarushon ma pengembangan-pengembangan ni pemakaian hata-hata na niambangan. Ate amang ate. Nah, saotik nai pasahatonku tu hita be. Jotjot do tabege hata suhut, aha do? Suhut bolon dohot bona ni hasuhuton. Do, sahali nai da. Bona ni hasuhuton dohot suhut bolon. Asing dope i. Suhut bolon sarupa do dohot suhut sihabolonan. Ate. Nah, di hamu angka amang, tarsarupa do pangantusion ni on ate. Bona ni hasuhuton dohot suhut bolon. Tarsarupa do ate. Tarsarupa do. Ate amang uda Ompu ni si Romora. Tarsarupa do. Bona ni hasuhuton dohot suhut bolon. Tarsarupa do ate. Alai tasosialisasihon ma pemakaian ni on ate. Molo bona ni hasuhuton on tu natoras ni boru. Molo suhut bolon natoras ni pangoli. Iya. Nah, catat hamu on de, di on da. Jala molo songon hita nantoari na marulaon i, marria raja hita. Aha do tadokkon tu hasuhuton sisambir i di hita, Raja na Tinonggo? Ya, di hamu bona ni hasuhuton nami, alana parboru. Alai molo martonggo raja, hamu ma na pasahathon hata tu suhut bolonta. Kan i do nuaeng? Jadi tabereng da. On tamba-tambana do on. Nah, on boi ujionmuna da, boleh silahkan uji. Toho do hatangkon manang daong. Ate pemakaian do on da. Bona ni hasuhuton tu natoras ni boru muli. Molo suhut bolon tu natoras ni pangoli. Bagus, 100 ate. Tasosialisasihon on. Da marhite-hite kantor sekretariatta Pomparan Raja Silahisabungan Siualu Turpuk na marhojat tu Silalahi Nabolak on, tasosialisasihon hata on. Da, unang sampe salah hita. Molo di hamu bona ni hasuhuton nami, na jelas itu adalah suhut parboru. Di hamu suhut bolon nami, berarti itu adalah natoras ni pangoli. Mauliate ma di hamu amang, on ma na boi dipatorang hami, ate tung adong panorangion nami na hurang denggan hita marsitariasan ate, partingkian on dipasahat hami tu hamu. Raja na Tinonggo. Raja na Tinonggo kan di luar ni on do, di luar ni, ya, di luar ni materi. Excluding deh dan including ya uda. Adong syukur-syukur sian amang udangku Ompu Gerak. Ya, amang udangku parsepatan. Molo amang udangku marsiajar, ho manungkun do godang amang uda. Ompu Aletea. Lanjut. Ya. Adong dope? Tabi, Bapak Tua. Ya, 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 ya. Na barusan on. Ya. Masalah bona ni hasuhuton dohot suhut bolon. Ya. Nangkin di pesta unjuk do, Bapak Tua, kan? Molo martonggo raja ma di hita manang na ulaon habot ni roha. Boi do pangke duansa on. Aha do na pasna? Molo hita ulaon tonggo raja habot ni roha. Aha do na pasna, tu hita suhut bolon manang na tu hita bona ni hasuhuton? Tergantung na mate i do, Amang Uda. Bea do kira-kira. Molo inanta i do na mate, berarti bea do kira-kira. Molo ina olo, beha kira-kira. Kira na songon on do bete. Jala jarang do didokkon di hamu hasuhuton boru nami, ndang adong pola songon i molo ulaon habot ni roha, amang uda. Jadi contohna hita ma na marpanungkunan do hita na maranggi songon bona ni hasuhuton. Molo ulaon habot ni roha, tarhira na so adong do songon i ate, amang uda. Paidua ni suhut do, manang dohot suhut paidua. Suhut do marotong. Molo tu na monding on misalna keluargana. Paidua ni suhut, suhut paidua. Hasuhuton. Hasuhuton do idokkon kan? Hasuhuton do kan? Ndang adong suhut bolon dohot bona ni hasuhuton, ndang adong, amang uda, hasuhuton. Suhut. Di hamu suhut nami. Di hamu suhut nami, inna do. Ate. Jadi ndang adong bolon ne. Iya. Jadi na jelas on dison. Rata-rata do huida molo di ulaon las ni roha ate, adong pihak paranak, adong pihak parboru kan, i do nuaeng. Jadi boi dohonon on, hata-hata on adalah untuk ulaon las ni roha ate. Ulaon unjukna ma on ate. Boi dohonon. Ada, mang, pangolihon anak, beha, amang uda. Isina ma on ate. Iya, pangolihon anak manang pahutahon boru. Isi do adong suhut paranak dohot suhut parboru kan? I do, ate. Tadi do ate. Na padua muse, Bang Tua, masalah nangkin kan ndang hea do memang binege songon contohna tardidi dakdanak. Ise na iambangan dison, ndang adong dope hea binege. Paling di horong ni angka tutur na ro, ise do na gabe niambangan disi. Tutur ni na diontang do na ro tusi non. Na gabe adong sungkun-sungkun ise ma si hula-hula manang na tulang na gabe niambangan. Jadi on pe memang binege molo tardidi niambangan. Iya. Na tardidi. Na tardidi, iya lah. I do, alani i do simarpungu hita inna, i do kan. I do na niambangan. Iya. Ima tong maksudhu na jotjot binege. Oh, iya. Holan di sungkun-sungkun na niambangan, tutur nang na angka na diontang na ro tusi do. Oh, i do na maksud, iya. Au mantong sian rondang i do, berkembang ma on, amang uda, berkembang ma on nuaeng tu hata-hata pemakaian na niambangan on kan, i do nuaeng. Molo laho tardidi berarti na tardidi do na niambangan. Molo misalna na malua do barang berarti na malua i ma na niambangan kan, i do nuaeng. Nah, i do berkembang pemakaian ni hata-hata na niambangan on. Termasuk ma ulaon alap jual dohot tadoen jual. Molo alap jual do, berarti paranak i ma gabe suhut na niambangan, na ro. I do kan, na disambut. Kan i nuaeng, molo taruhon jual do, berarti hula-hula i ma suhut na niambangan, na disambut. Na disambut ni hasuhuton. Na bolahan amak. Tarhusida do ra pemakaianna ate. Jadi nangkin kan nunga taparsiajari secara etimologi, mungkin secara perkembangan, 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 gabe husi ma asal didokkon na niambangan, berarti i ma maksud ni. I do, alai molo tabereng do secara na niambangan, nunga nangkin i hudokkon, bahasa Indonesia ambang mengapung, manang didatangi. Ndang i do? Molo ambang dison lapatanna yang dihormati. Na niambangan, menghormati seseorang dengan memberikan sesuatu benda berwujud. Contoh tudu-tudu sipanganon, adong muse mungkin dalam bentuk nasi, ndang i do? Adong na mandokkon nuaeng on, adong jambar, aha do, jambar na pir do. Ndang i do? Siap, molo ate on. Tarsongon i ma ra ate, amang ate. Adong dope? Adong dope? Adong dope? Sian on, salembaran on, na pinggir laut on. Baik, baik, baik. Poda-poda do sungkun ni on, annon gabe mahasiswa na i do annon. I Pulo Soran annon, manungkun. Nggak cukup, Amang Tua. I do? Amang Uda Pukaila? Ompu Graziano? Ompu Kresar? Ompu Kresar? Saotik. Oh, iya. Iya, iya. Molo manurut pengertianku, bona suhut i, bona suhut nangkin na, hai, paranak i, parboru? Bolon, suhut bolon. Molo suhut bolon maksudhu, molo pengertianku, molo suhut bolon, nga hita na martinodohon i. Jadi molo bona suhut berarti natoras ni pangoli manang na moli. I do pengertianku. Olo, alana bolon inna berarti nga terdiri daripada beberapa na martinodohon, mangkasuhuthon. Hape i nangkin na natoras ni pangoli. Iya, iya. Nah, ni. Na denggan ni. Asa do, boasa do boi songon i. Suhut bolon imana. Bolon kan berarti kan melebihi dari satu. Ya. Molo nangkin mengenai ginjang i nangkin parbori kan. Bona suhut kan berarti natorasna. Ya. Nang boasa da tu paranak asing, tu parboru asing. Ya, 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 ya. Mauliate. Jadi nangkin kan hudokkon. Ya. Kan berdasarkan literasi-literasi naung tajaha, dohot naung hea binege, jala berdasarkan angka panuturan ni angka natua-tua, ndang i do hudia do pemakaian, sama-sama, sarupa do pengertian ni on. Sarupa do patampe marga dohot mangain, kan sarupa do nuaeng, alai nuaeng on adong perbedaanna, molo borua do dihahua. Dipaboruhon kan, molo baoa berarti dipatampe marga kan i do nuaeng pemakaian, padahal sama-sama do dia marga. Sama-sama marga. Pemakaian ndang i do, alani do. Asa unang adong kerancuan, ndang i do. Dibaen ma sada batasan, bona ni hasuhuton berarti natoras boru muli, natoras on kan boi bapana kandung, boi marhahamaranggi. Natorasna, ndang hudokkon pangintubu do dia kan natoras kan, i do. Dison kan natoras ni pangoli, bisa saja amang tuanya, amang uda dohot halak i sude. Ndang i do. Alai on berarti suhut bolon. Sude halak suhut bolon on, kan adong do angka hita na mardongan tubu sude. Isi suhut bolonna. Hita, dua do hita kan? Hape na mangkasuhuthon Laho raja. Laho raja berarti di hamu suhut bolonna. Molo pangolihon boru hita, di hamu bona ni hasuhutonna. Ah, kan? Asi adong. Nah, tasosialisasihon on, kita punya argumen. Artina, sarupa do arti ni on. Alai pemakaian ni on di hami. Pomparan ni ompunami Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhojat, molo so ni on, suhut bolon adalah untuk natoras ni pangoli. Molo bona ni hasuhuton tu natoras ni boru muli. Ah, ndang i do. Bebas kan kita mambaen, alai kita bikin dulu satu kesepakatan di hita on. I do kan? Contoh ma nantoari hita. Nah, marpatupa hata marhusip di Menteng do te, amang uda te. I do kan? Di HKBP ni dari kawasan Menteng. Taarahon do halak i tu persinta. Amangboru, nuaeng kan nunga ulaon taruhon jua. Ndang adong be ulaon tingkir tangga dohot paulak muna disi. Mebat nama ningku kan. So manang na i tingkir tangga, holan tangga ni jabumuna be dibereng hami, nunga ingani hami bagasmuna sian na manogot. Nga isi ulaon ni. Nga isi ulaon. Dianggap itu selesai tu ulaon sadari, tingkir tangga paulak muna di tingkir tangga ni. Oh iya. I do, mauliate ma. Justru halak i mandok mauliate tu hita, taajari nasida. Berdasarhon persinta, ndang i do. Tanda do hamu angka siboto adat, inna do hu hita, hu hita da, ndang hu ahu. Ai aha manggo ahu. Malu-malu ahu. Songon i ma te. Mauliate ma di hita. Nga tangkas di panoringan nai, molo adong pe na hurang antus, boi ma annon marhite-hite tatonton YouTube-ta on, tabaen komentar disi, asa mangarade hami mangalusi sungkun-sungkunmuna. Ate, na so adong do sungkun-sungkun sian hamu di komentar i on. Jadi ndang adong sialusan nami, na hurang do sialusan nami. Mauliate ma, marsangap ma Tuhanta, marsangap ma Ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni Ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhojat tu Silalahi Nabolak. Horas ma di hita. Horas.